babuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa. Siramkela kuYesu namhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Thabatha ithuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo. Siramkela ke kwicawa yabantu abangacawiyo kule iveki. Sithe Nkosi ngokuba kunye nathi. Igama lami ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nabazalwane. Masibulise ke komama utata ubhuti nakosisi ontangandini nake wonke ke umuntu osibukeleyo namhlanje ngelihle lombukelo wethu uKristu. Igama lami ke ndingu-Anelo kaMnguni. Sithemba ukuthi sawuhlala sonke de kufikelele ala xesha lokugoduka. Bawo asihambi sodwa namhlanje, sihamba nalo mzalwane makakhatsho athi Happy New Year and Happy Valentine kubabukeli nabathandi becawe yabantu engacawiyo. Mandi thabathele ithuba ke ndibulise kumuntu wonke bethuna olivayo ilizwi lami, ndibulise abazalwane ndihamba nabo estudio naye wonke umuntu olivayo ilizwi lami. Kukade shem ndigqibele apha. Kuke bazalwane baba bazintanda mandilenze nje wethu ilizwi lombuliso kulo nyaka. Sinene nasenyanisweni uThixo uye wasithwala sade sazongena kulo nyaka. Igama lami ke ndinguliyabona wakwaPikoko. Okay. Inkosi tata. Sisathi inkosi ke njalo ke bawo siyawucela ke into bosivulele inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo. Masithandazeni. Baba wethu oyingcwele, isewe Nkosi yethu enguYesu Kristu. Sisondela kanye phambi kwetrone yobabalo lwakho Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Sizathi kwethu onamandla amakhulu ngale imini yanamhlanje singaphethanga nto, kodwa Thixo wethu onamandla amakhulu sithe nxa ekrusini. Siyayazi Thixo wethu onamandla amakhulu ba zininzi indlela esikudanise ngazo, kodwa Thixo wethu onamandla amakhulu wena unguThixo ongasilahlela izandla. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Ingakho Thixo wethu onamandla amakhulu sizotsho into yokubana ngaba nangalo umzuzu wena usenguThixo okufanele into yokuba igama lakhe liphakanyiswe. Thixo wethu onamandla amakhulu kubo bonke ke uThixo asimbonanga uThixo esingamlinganisa nawe. Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Silapha Thixo wethu onamandla amakhulu ngalo umzuzu, Thixo wethu onamandla amakhulu phambi kwaba bazalwane, Thixo wethu onamandla amakhulu. Silapha Thixo wethu onamandla amakhulu kwesi studio, Thixo wethu onamandla amakhulu. Yenza moya nokulunga ukuthi le inkonzo yanamhlanje Thixo wethu onamandla amakhulu ibe inkonzo nomahluko. Thixo wethu olilungisa kathi Thixo inkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu yokuqala. Thixo wethu onamandla amakhulu kuyo le 40 days Thixo wethu onamandla amakhulu. Inkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu eyokuqala Thixo wethu onamandla amakhulu. Xa sikuyo le nkonzo yenzila siyathandaza Thixo wethu onamandla amakhulu. Into yokubana ngaba Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando, sesisondele kanye Thixo wethu olilungisa kathi Thixo emnqamlezweni wakho uthoba umoya wakho ingcwele ukuze Thixo wethu olilungisa kathi uqale ngathi Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando, khona ukuze Thixo wethu onamandla amakhulu xa sithetha nabantu bakho Thixo wethu onamandla amakhulu ukuthi kanti Thixo wethu onamandla wena ungene nathi kuyo le nkonzo. Siyathandaza Thixo wethu onamandla amakhulu, khawubonakale Thixo wethu onamandla amakhulu ngale nkonzo yanamhlanje Thixo wethu olilungisa kathi Thixo uthoba umoya wakho ingcwele Thixo wethu onamandla phakathi kwamakhaya Thixo wethu onamandla amakhulu. Uthoba umoya wakho ingcwele Thixo wethu olilungisa kathi Thixo kulowana lo uzabe emamelele nkonzo. Uthoba umoya wakho ingcwele Thixo wethu onamandla kulowa moya ndinokulunga uzayibone gqitha le nkonzo Thixo wethu onamandla, kodwa usuke wenza into yokubana ngaba Thixo wethu onamandla amakhulu le nkonzo ibe inkonzo ezawukwazi ukubatsala Thixo wethu onamandla, Thixo wethu onothando. Siyathandaza ke moya ingcwele nangawo lo mzuzu Thixo wethu onamandla amakhulu. Yenza into entsha Thixo wethu onamandla, yenza into entsha Thixo wethu olilungisa. Yona nto siyithandazayo Thixo wethu onamandla, yona nto siyicelayo kwento yokubana ngaba Thixo wethu onamandla amakhulu ngeli xesha lokubana ngaba ivangeli yakho imelo esithi Thixo wethu onamandla ingabonakalisiwa Thixo wethu onamandla emagxeni ethu. Siyathandaza ke moya ndinokulunga khona ukuze Thixo wethu onamandla amakhulu wena uzosebenza ngokwakho. Ngena ke kule nkonzo Thixo wethu onamandla
amakhulu yanamhlanje khona ukuze kuko konke esikwenzayo tukwethu namandla ibe koko sikhokhelwe nguwe, sikuthandaza, sikuthembile, unakho ukusenzela konke egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bawethu osezulwini, kuye uyisema kuye uYesu. Bazalwane, masibulele kumuntu wonke ke osekunye nathi ngeli xesha. Sinamkele futhi kwicawa yabantu abangacawiyo uSihle Bonani ehambano anele okamnguni kwakunye noliyabona kwakapikoko. Ndihamba nabadala ke, ndihamba nabadala qha ke ngabazalwane apha kum ngoba ndimoqhuba le nkonzo bazalwane. Ngoko ke abazalwane aba bazawunyamezela. Kaloku bawo inyanzelekile uba sibe ngabadala because ungufounder wena. So inyanzelekile uba sibe ngabazalwane. Ukuba ke ubungumzalwane singabadala noba ukuqhuba bawo okanye awuqhubi besizaba ngabadala umlomo ugcwala. Qha ke ubufounder obuba buyinto elapha kuwo. Bazalwane masinamkele siphinde sibulele futhi. Ngokuba ke nihamba kunye nathi bawumngoni ikhona ke into yokuba uzigqibela uhamba nabantu kanti abantu bakushiya kulaa ndawo uzigqibela uhamba kunye nabo ngayo. Noko ke kwezi ziqendu zibini sigqithileyo kuzo
nawo abantu bethu esidla ngohamba nabo sibabonile Babonile. bemane bevela bazalwane ke siyathemba into yokuba unyaka uniphethe kakuhle ningalibali ke bazalwane into yokuba eyona nto esiyicelayo siye sicele umnikelo ke ube ngolhlobo ukuba awukamcofi usubscribe sicela ucofa usubscribe ungalibali ukucofa ulike ungalibali ke nokuchazela abanye abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngentsimbi yesihlanu ngecawa apha ku-YouTube ke amathuba amaninzi ke uzasibona sihamba sibabini kodwa amathuba amaninzi uzasibona sihamba sibathathu sicela ke loo nto ke bazalwane ngumnikelo wethu lowo obalulekileyo ke yilaa nkonzo yomlomo umuntu xa ehamba emgwali emane sithi molo kunjani ndiyaphila ngenxa yecawa yabantu abangacawiyo yintoni leyo idlala apha ku-YouTube ngentsimbi yesihlanu uzawuzibonela ndiyacinga into yokuba mhlawumbi imele impilo yethu injalo mele injalo bazalwane ke sizawuya emazweni abazalwane zebesibindi phi bawo lo mzalwane ebesisithethe sembeko uyazazi ezinto zothando bawo ebesisithethe sembeko kwenye indawo bawo ethetha ngozothando guest speaker yabona eyoba ngu-guest speaker noko imfanele kodwa eyothando indothuze kakhulu bendibambele uba ndifike kuthiwa akekho noba sisendiqosheni sakhe andinokathethwa ndikhona ngasithele tsuphe bawo phambi koba siye phambi koba siye emazweni ngasithele tsuphe pha uye wathi kodwa nabo besithi makabambele bafane bathenge bawo shini bephele ii-crutches nawo engekho ndawo zokuxhathisa ii-crutches bezingekho kodwa ke yona ungayithela nje babavile noba bendisithini kodwa bavile abantu bayakwazi ukunqwala ngamanye amaxesha bayakwazi ukuthi ukuba befuna ukhawuleze nendawo kuyo hayi kuba besiva ngoba siyakwazi ukuthi pha esikolweni sithi yes Mrs. Sivile simunye ipeni bawo ude agqibenile umhlobo ngizobhala ndizobhala le mbudede ayibhaleleyo ngoba ubhale yakhe imbudede kwana simiyeke lo mzalwane abantu sicela basilinde kule ncwadi kaYoweli isahluko sesibini ivesi leya ye-13 Yoweli chapter 2 verse 13 emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaYoweli ngesahluko sesibini. Sizawuqala kwivesi yeshumi elinesibini phansi kwesihloko esithi ukumemela enguqukweni nakwinzilo. UYoweli chapter 2 sizawuqala kuverse 12 ukumemela enguqukweni nakwinzilo. Fundeka ke ngolu hlobo. Nangoku ke utsho uYehova ukuthi buyelani kum inhliziyo yenu yonke, nangokuzila, nangokulila, nangokumbambazela. Nikrazule inhliziyo yenu, ingabi zingubo zenu. Nibuyele kuYehova uThixo wenu, kuba unobabalo nemfesane. Yena uzeka kade umsindo, unenceba enkulu, uyazohlwaya ngenxa yobubi. Ubani na owaziyo? Mhlambi wobuya azohlwaye, ashiye intsikelelo ngasemva kwakhe, umnikelo wokudla nothululwayo kuYehova uThixo wenu. Eli ilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo uYesu Kristu ngokunangona phakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo siza kuwe ke ngoku. Nikrazule inhliziyo yenu ingabi zingubo zenu. Nibuyele kuYehova uThixo wenu. Simiyeke ke ukuba nobabalo nemfesane nezinye izinto Ngosinto. nje nikrazule inhliziyo yenu ingabi zingubo zenu. Nibuyele kuYehova uThixo wenu. Usemveni uba inkumbi idlile nomqunguthi waqunguda ezo zishiyekileyo izinto. Akwabikho nto ishiyekileyo. Ngoku ke umprofeti lona uthetha okanye ubabonisa indlela yokubuyela kuThixo. Kuyacaca ukuthi bebeqhelile ukujaca nokukrazula iingubo zabo. Nkosi yami. Babuyele okanye benze ingxolo ebuyela kuThixo. Thixo wabona ingangathi lento ifuna ukuba inorm ukuthi aba bazalwane xa bendenze rongo bakrazule ingubo zabo bazibhuqe elithuthwini okanye elithubeni. Nkosi yami. Kodwa inhliziyo yabo ingekho kule nto bakuyo. Ewe tata. Ngoku ke uyabaxelela ukubana mabenze njani na kwenzela ukuthi uThixo azokunaza okanye azokubazela indlebe umthandazo nokuzibika kwabo kuye. Umhlambi kudala singena kwinkonzo yelente. Nkosi yami. Kodwa ukuqhela ungena kwinkonzo yelente sekude kwasiqhela nathi. Ewe baba. Asazi okanye asabona nokuba uThixo akayinanzi imithandazo okanye ukuzibeka kwethu kuye. Nkosi yami. Ngoba siyayazi iroutine ekufanele ukuthi siyayilandela njengamaKristu xa sikwinkonzo yelente. Sazi nevesi ezithi ngoku kufanele ukuthi kuncokolwa ngazo kule nkonzo. Ewe tata. Sazi nemithandazo, sazi nokudla ekufanele ukuthi asikudli. Ewe Nkosi yami. Kodwa izenzo zethu, kodwa inhliziyo zethu, bawo. kodwa ukucinga kwethu kusahleli ngaphandle kwelente. Kusahleli ngaphandle eluzilweni. Kodwa ngoku xa singena
kwinzila bazalwane xa sizokuthandazela ingxaki esinazo, xa sizothandazela inzingo esinazo, xa sizokuthandazela ububi esinabo, xa sizokuthandazela inkumbi ezidlayo eziphakathi kwethu, xa sizokuthandazela imithwalo yethu, xa sisizithi sizibika kuwe Thixo, xa sisiza kuwe sisithi siziphosa phantsi kwesandla sakho, xa sisithi siza kuwe Yesu gxalaba libanzi nemithwalo yethu, kodwa sirhazule ngoku inhliziyo zethu ngoba umhlawumbi angoku ukuzila oku ayikokudla kuphela, ukuzila ayikokungahlambi, ukuzila ayikokuthi bana bedinga urhazule okanye ubonakale ebantwini, kodwa inhliziyo yakho xa ungena kwilente usuke uyitya katye, so that uThixo azokwazi ukuthi ayilungise ngokwakhe bana bedinga, ngoba umhlawumbi bana bedinga inhliziyo zethu sithi sesingenile kwilente kodwa zona zisuke zisitsalele ngasemva, inhliziyo zethu sithi sesifuna ukungena kweli sango limxinwa lelente bana bedinga, kodwa inhliziyo ngoba zibanzi zixakekile zizinto ezizithweleyo zisuke singakwazi ukungena, kodwa lo mzalwane ngoku usixelela indlela elula yokubheka kuThixo ukuthi hayi ingabi zimpahla zenu bana bedinga, kodwa suka nirhazule ingubo inhliziyo zenu so that uThixo azokwazi ukubona. Kakade mosuthi elizwini lakho andiyideli inhliziyo eqophokileyo bazalwane, ithi loo nto kufuneka inhliziyo zethu siqale sizitya kahle bana bedinga, kwenzele yena azithathe azibeke phezu kwetafile, azitywine ngokwakhe, azithunge ngokwakhe bana bedinga, abone umhlambi nezinto ebesingakwazi ukuthi okanye besicinga ubana asizidingi bana bedinga, asuse nerhatshi ebezincathame ezinhliziyweni zethu, kodwa xa sizirhazula inhliziyo zethu asive uThixo wethu bana bedinga. Into endizama ukuyithetha sisangena kule lente nje bazalwane, sisangena kule nkonzo sikhuphe isiqhalo ngaphandle bana bedinga, sijonge ukuthi xa siphuma kwilente asizukuphuma isingabantu abadifferent kunehlobo ebesingene ngalo bana bedinga, kodwa singena kwinkonzo yelente simane sisithi uThixo akasebenzi bana bedinga, kanti besirhazula impahla nje zodwa, kanti inhliziyo yona ayikho lapho. Umntu athi bana ingqondo lapha bana bedinga, kodwa umzimba ulapha wona, kodwa ingqondo ikwisendaweni ethile. Umhlawumbi nathi sinjalo bana bedinga, sirhazula nje ingubo zethu kuba sifuna ukubonwa ngabantu bana bedinga, sirhazula ingubo zethu kuba sifuna ukuhananisa, sirhazula ingubo zethu kuba sifuna ukuqhwathela izandla ibe ngathi umnguni likholwa eligqibeleleyo kunobani bana bedinga, kodwa namhlanje lo mzalwane okanye lo mprofethi usixela into ethi masuke singazirhazuli ingubo zethu, sinxibe impahla zethu, sinxibe ingubo zethu bana bedinga. Into esuke siyenze sirhazule inhliziyo zethu, simane sisithi Thixo siza kuwe bana bedinga, Thixo siza kuwe sinjalo, sidalule usenze kakuhle bana bedinga, asilungise uThixo bana bedinga, ngoba ukuzila oku bana bedinga ukubuyela kuThixo bana bedinga,
ukuzila ukuyocela ukuncedwa kuThixo ukuzila bedinga uyocela ukuthi uncathamente kuThixo bedinga sozake sikwazi ukuthi uThixo simbone esinceda bedinga ukubona asithanga sezikrazula inhliziyo zethu. Hallelujah. Asithanga sezikrazula inhliziyo zethu. Akukholula ke ukrazula inhliziyo yakho baba ngoba uattach kwizinto ozithandayo bana bedinga uattach kwizinto ocinga bana bedinga zikuzisela nebutyebi bephakade bedinga uattach umhlambi ebantwini kanti abantu ngabo abakubangela ukuthi ungazani noKristu kanti ezi zinto kunqanzela ukuthi inhliziyo yakho ukrazule yona lezi zinto zibangela ukuthi ungaboni noKristu ungamva noKristu kodwa namhlanje xa sisondela kuKristu sisondela ngenhliziyo zethu kufuneka sikrazule inhliziyo zethu unobubele uThixo aye unemfesane uThixo bayabedinga uyaxolela uThixo uyakwazi ukuthi akunika uThixo lento ubukade uyinqwenela uyakwazi ukuthi uThixo akuxolele ezikrekweni zakho uThixo kodwa yinye into ekufanele ukuthi uyenzile bayabedinga uyayazi bayabedinga into oyinqwenelayo nami ndiyayazi into endiyinqwenelayo nobikoko nobonani uyayazi into oyinqwenelayo bayabedinga kodwa bayabedinga ukuze isifezekiseke elonto ezisinqwenelayo kufuneka kuqale siqubane banalakibedinga sikrazule inhliziyo zethu bayabedinga sikrazule inhliziyo zethu kwenzela ukuthi asiqolele ngoba unobubele uThixo kwaye unemfesane ngoKristu Nkosi yethu amen.
Bawo siza kuwe ke ngoku bawo siza kuwe. Oh, siza kuwe ubuntu. Imbuto. Nirhazule inhliziyo zenu. Ingabi zingubo zenu. Nibuyele kuYehova uThixo wethu. Kamnguni ndikuva apha usithi aba bazalwane uyabacenga lo mzalwane ngelixesha lokuba basuke ekuzenziseni kongathi babuyela kuThixo ngekenene nangenyaniso. Bandikuva kakuhle apha uthi babenayo lento yokuba bathi xa besiza phambi koThixo benzela abantu kuba kukho abantu ababajongileyo yaye futhi kusaziwa into yokuba okanye mhlawumbi kuba bendone phambi kwabantu ndiqonda into yokuba ukuze ndonelisa abantu kufuneka ndirhazule ezingubo ndingangathi ndiyazililela izono zam. Kodwa uthi apha lo mzalwane unguYoweli xa yethetha nabantu ngelixesha lokuthandazela kwabo inzilo, sikhe sime kancinci ngokuba sibonise ilizwe, sikhe sime kancinci ngokwenzela abanye abantu abakude kuthi, sikhe siqale ngathi okanye sikhe siqale ngokwanelisa uThixo, because akuncedi into yokubana ngaba ihlazo lakho ulibonisa abantu ungekambonisi uThixo, because xa sirhazula ingubo kukubonisa ihlazo lethu abantu. Kodwa eyona nto ibalulekileyo yinto yokubana ngaba sirhazula ihlazo silisondeze kuThixo, because xa sirhazula inhliziyo kulapho uThixo azawukwazi into yokubana ngaba ngeenhliziyo ezirhazukileyo abekho uThixo yena ozawukwazi into yokubana ngaba ngenxa yento yokubana ngaba sililele izono zethu kuye, because wakurhazula inhliziyo kulula into yokubana ngaba ukwazi ukubuyela kuThixo, because inhliziyo engarhazukanga yinhliziyo engakwaziyo kanye mhlawumbi ethi ngamanye amaxesha ibe sisithintelo phakathi kwakho noThixo, ungakwazi into yokubana ngaba uze ngenene nangenyaniso kuThixo ngoba usenezinto zifihle enhliziyweni. Kodwa uthi xa yethetha kapha uYoweli uthi nirhazule ezo nhliziyo ngoba esazi into yokubana ngaba ngaphakathi enhliziyweni kuhleli izinto ezizawubangela into yokubana ngaba simnqabele uThixo okanye mhlawumbi ngamanye amaxesha singangathi bonani senza laa nto yokuba simlinganisele uThixo, okanye ingangathi mnguni senza laa nto ithi ingathi akazukwazi into okanye akafanelwanga uThixo kukuva ezi zethu ingxaki, simlinganisele izinto esifuna into yokubana ngaba zithwale, silibale into yokubana ngaba ngexesha lenzila lixesha lokuba sizondlale phambi kwakhe ngangathi senza laa nto ithethwa ngumvumi ethi ndizibika kuwe Nkosi ndiyinto engenamhlobo, yaye futhi sendithemba umsebenzi wentando yakho, because wakurhazula inhliziyo uziveza ubuwena. Uthi nokubana ngaba izono zakho bezingqombela, kodwa ngokurhazuka kwenhliziyo yakho phambi koThixo kuvela into yokubana ngaba ungubani nakathi, because sinengxaki yabantu abathi bamisa uYesu kanti ngalo lonke lo xesha banze nje izinto okanye sele bombatha amafele engcuka ukwenzela into yokubana ngaba kupusheke iqhinga lakhe. Kodwa uthi lo mbhali apha nirhazule inhliziyo zenu. Ke futhi ningoneli nje kukuphele kurhazukeni kwenhliziyo, because ayiphelelanga kurhazukeni kwenhliziyo, kuthi yakurhazuka inhliziyo ube nendawo zawuzimela kuyo, ube nendawo zawubuyela kuyo, because wakurhazuka inhliziyo tendency yokubana ngaba sizirhazula inhliziyo kanti sibuyele ezintweni zelizwe. Kanti uthi lo mbhali ekurhazukeni kwenhliziyo kunothixo
uThixo omileyo bizayo, kunoThixo othi ngeli xesha ikrazukile inhliziyo, kunoThixo othi ngeli xesha ukonfesayo izono zakho kodwa uphinde ubuyele kuye, athi ngeli xesha ilizwe likubhekelisa ngenxa yezinto zithethileyo nangenxa yezinto zivezileyo phambi kwabantu, kodwa kube noThixo okuvula izandla. Yena nto ke siyizisayo phambi kwenu bazalwana bam abazintanda, ngeli xesha lokusondela okanye ngeli xesha siqala inkonzo yokuqala kuyo le inkonzo yenzila okanye kule 40 days sikuyo. Bazalwana, yona nto sizonicengela yona, sizonicengela into yokubana ngaba nithe kuthetheni kwenu izono zenu ningazithethi nakubanina, nithe kuthetheni kwenu izono zenu kodwa nibe nizixela phambi koThixo. Ndimva kakuhle umculi ngenye imini esithi ndizixela phambi kwakho iinkohlakalo zam, ngoba esazi into yokubana ngaba wakuzixela kuThixo, uThixo uvula izandla. uThixo uvula izandla kuthi ngeli xesha abantu bakurejectayo kodwa yena uThixo avula izandla, uthi akukrazuleni kwakho inhliziyo yakho wakubuyela kuThixo, athi uThixo nokubana ngaba ubuye uyintoni na, nokubana ngaba ubumke phambi koThixo unezinto zonke kodwa uthi selubuye ungenanto phambi koThixo suka vula izandla. Uthi yona nto sizonicengela kuyo ngeli xesha bazalwane, sele sizilungiselela into yokubana ngaba sisondele emnqamlezweni, buyelani kuThixo othi nokubana ngaba sesingqombela kangakanani na kodwa zihlambe zibe mhlophe. Nkosi yami. Yona nto ingamandla bazalwane bam abazintanda, yileyo yokubana ngaba esona sandla sikwazi into yokubana ngaba sibe nobubele nothando, sona sandla sikwazi into yokubana ngaba sithi ngeli xesha abantu bethetha izinto ngawe, sithi ngeli xesha ilizwe selikubhekelisile kodwa kubekho isandla esolulekayo phezu kobomi bakho, kunesandla esithi ngeli xesha ilizwe lingakufuni, ngeli xesha ilizwe likufulatheleyo, ngeli xesha ubona into yokubana ngaba ingathi ubomi buphelile kodwa wakubuyela kuThixo abuqoqi ubomi bakho. Yona nto sizoyithetha bazalwane bam abazintanda, nokuba mhlawumbi izinto ingathi azilungi okuba kaloku nje kodwa sizonicengela into yokubana ngaba nibuyele kwisandla esinamandla, nibuyele kuThixo ozawukwazi into yokubana ngaba anibonise icala lakhe lobulungisa, ngoba kakade onani nokubana ngaba uThixo umane siswazana ngamanye amaxesha kodwa unesandla sobulungisa, naye futhi unecala uThixo ekuvela kulinceba. Athi xa ethetha umculi wasekhaya, ingecala lami Nkosi andingoyika bubi nokubana ngaba kwenzeka ntoni na, ngoba wakuba ngecala likaKristu zithi izinto sezimile kodwa singakwazi ukukushukumisa ngoba iNkosi ngecala lakho. Sizonicengele kubuyeleni kwinkosi enjalo. Bazalwana bam abazintanda, mandiniyeke ke kodwa yona nto sinicengela kuyo yinto yokubana ngaba ngoku ngeli xesha lale ilente kawukuthethe ezaa zinto uqonda into yokubana ngaba ingathi zezona sizawubhekelisela okanye sizawuphelelisela ngobuhlobo beminyaka, kodwa sizothi kuni ngeli xesha kakusondela kuThixo ozawukwazi into yokubana ngaba athi nokubana ngaba zingqombela kanjani kodwa azitshintshe. Yona nto ingamandla abazalwane bam abazintanda, into yokubana ngaba lixesha eli ekuvumeleka into yokubana ngaba ukwazi ukusondela phambi koKristu, nokubana ngaba selungubani na kodwa lixesha lokusondela phambi koKristu khona ukuze uKristu akukwazi ukufika kwixesha lakhe lokubethelela emnqamlezweni zingashiyeke zakho izono. Yona nto sizoyithetha apha, krazulani inhliziyo zenu ke, nikrazule inhliziyo zenu, ningenzela ukubonwa ngabantu, nokubana ngaba mhlawumbi uthi aba bantu baseqaleni kwakho uzama ukubakhusela into yokuba bangakwazi uziva iingxaki zakho, kodwa yona nto ndizoyithetha kuni yinto yokubana ngaba kunoThixo
ohleliyo yaye futhi athi ngayethetha ngenye imini athi ngayethetha khangela phezulu nalikhaya nangu uYesu ebizelila esithi thubuyeka eyona ngxaki ibangela into yobana ngaba ungathi ukwazi ukubuya ngokupheleleyo. It is because awufuni ukukrazula inhliziyo yakho kodwa ngaleni lente yalo nyaka ka-2026 so nicengela into yobana ngaba nikwazi ukubuyela kuThixo. Ngibuyele kuThixo bazalwane khona ukuze uThixo azokwazi ukuphila kuni ngaphakathi. Lona nje ibangela into yobana ngaba ingathi ungumuntu ozizilizayo naselukholweni. It is because awufuni into yobana ngaba ude ukrazule ngokupheleleyo. Thixo umane umveyishela lenhliziyo yakho unamaqala ongawashukumisiyo unamatye asenhliziyweni kodwa wangukrazula lo nhliziyo kuzawukwazeka into yobana ngaba kuzotaka izinto ebezibangela into yobana ngaba ungakwazi ukuwava amandla kathi. Yona nto sizokucengela kuyo into yobana ngaba uzokwazi ukuva amandla kaThixo, uzokwazi ukubona uThixo ngoba kakade uThixo ubonakala kubantu abazikrazulayo inhliziyo. Inkosi yoxolo, Nkosi yothando, yangingaselela ngokunangaphathi. Amen. Nikrazule inhliziyo yenu ingabe zingubo zenu, nibuyele kuThixo, kuYehova uThixo wenu. Bobawo ke nami ndizokuthi qabaqaba awugqiba ngihlale phansi nangona ndihleli phansi, kodwa nikrazule inhliziyo yenu ingabe zingubo zenu. Awusiya ngokwenkolo yethu okanye kwenza izinto zethu zibenhle. Umuntu xa efika emhlabeni ufika elusana. Kunjalo nje nenkolo ethi nokuba loluphi usana sisiphiwe sisuka kuThixo. Ngoko ke loo nto ndiyithetha ukuzama ukusondela kwinto ethi
xa lufika sane emhlabeni lufika lulindelwe zitawuli okanye amabhali awehlukeneyo nokuba abazali banayo imali okanye abanayo. Ndizama ukuchwekhwela kwindawo ethi xa lufika lusuka kuThixo, xa lufikile lufikele ebantwini. Xa isuka kuThixo fika ehambaze phakathi kwabantu, kufuneke afumane ingubo. Ingangathi xa ndimamele apha kuni bazalwane, ubuze obubuza nosana bobukaThixo. Ingubo ezi sonika zona usana zezabantu. Ngoko mhlawumbi sihamba siyilibale somehow into yokuba ubuze bona bobukaThixo. Masingoyiki ukuya kuThixo nobuze bethu. Ingubo zezehlabathi masingathandi kakhulu ukubonisa uThixo ingubo ezizezehlabathi. Apha eQonce xa usiya mhlawumbi kwela cala usuka eMedlife usiya ngapha eStone Towers, pha kweza taxis yakho macumakala kanje, yathanda udibana nabantu pha, umuntu elahlekelwe imali efuna uyokhwela okanye eze bezokhangela umsebenzi, ushota nge-R10 ngoku akayifumenanga lento bezoyifuna. Uzive into yokuba andinayo le mali kodwa le ngxaki yalo mntu ndiyayiva. Kunjalo nje nalapha ebusweni lento yakhe iyamchaza into yokuba uyayidinga le R10 yakhe. Ukuba ke umnikanga lo R10 lo mntu uhambe apha endleleni uthe chu, unenhliziyo ebuhlungu into yokuba ukuba bendinako ukumnceda lo mntu. Uthi endleleni udibane nomnye umuntu akubuze into yokuba laa mntu khange akufune R10 ngokuba ebezofuna umsebenzi apha kawufumana. Uthi ewe injalo, kunjalo nje ndiziva kabuhlungu. Athi lo muntu ebendifune loo nto izolo elinye ebefune umhlobo. Inhliziyo ebuhlungu le ubunayo, inhliziyo ebuhlungu ikhawuleze iphele into yokuba tshini kanti lo mntu undiqhela kakubi kangaka ufuna ukudlala ngenhliziyo yam. Ngenxa yokuba wonke umuntu abantu imbonakalo le isibangela sikhawuleze simkholelwe into yokuba le meko akuyo lo mntu yimeko akuyo ngenene nangenyaniso, ngoba ingubo eziza ngaphandle zenzelwe thina bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ngenxa yokuba ufikelele ekwazini into yokuba inhliziyo yalo mntu inobuxoki phakathi, kusuke nalantu bingathi ibikumsizela bantwana bahle bakaThixo. Ingathi xa ibalulekile into yokuba umntu anyaniseke kwalapha kuthi bantu bebanikise ngengubo, ngoba ibangathi ngamanyumnyezi ukubona umntu ehambaze phambi kwabantu, ngoba thina asiyifuni okanye asiyiqhelanga loo nto. Ngenxa yokuba siqhele loo nto imbonakalo yangaphandle, abantu bayakwazi ukuyisebenzisa kwi-advantage yabo bantwana bahle bakaThixo, bade balibale into yokuba imbonakalo yangaphandle yenzelwa abantu bafune ukwenza loo nto bayise kuThixo, kanti uThixo akayikhathalelanga loo nto, ngoba umntu ubuze obu bobukaThixo. Imbonakalo yeyabantu behlabathi bantwana bahle bakaThixo, abantu beze baziphose phantsi becinga into yokuba uThixo uza kubamamela, kanti uThixo akaboni ngaphandle, ubona ngaphakathi. Wakhe wema ngenye imini uThixo wathi nalo andimenyulanga. Amaluntu ebona imbonakalo yangaphakathi athi noko lo lesuti yamfanele ngathi ngumnguni lo, uThixo athi nalo andimenyulanga. Bantwana bahle bakaThixo, kanti uThixo imbonakalo yona yayethu bazalwane, ingaphakathi lelikaThixo.
Ingangathi lo mprofeti ubakhumbuza into abayilibeleyo. Bazalwane, sawusizelana thina kuba sibona ngeliso lenyama, kodwa ukuba nenza loo nto kuThixo niza kwenzakala. Bazalwane, kodwa ubungozi bokukrazuka kwenhliziyo bantwana abahle bakaThixo kukungakufaka engxakini enkulu, ngoba apha ngaphandle kukho abantu abakubonayo into yokuba inhliziyo yakho mnguni ikrazukile. Umuntu akusondoze akubethe egxeni athi masiye kweli cala. Kodwa lo mzalwane, emveni kokuba ebachazela into yokuba yiza kuThixo uhambaze, uphinda abanike ngento yokuba nibuyele kuThixo wenu. Bantwana abahle bakaThixo, bangapha abantu esibabone bezenzakala ngenxa yokuba uthe wakuchaza ingxaki yakhe kodwa yiza kweli cala. Bazalwane, niyamazi uThixo wenu. Bazalwane, niyamazi uThixo wenu. Kunjalo nje wakhe wanikhulula uThixo ngaphambili. Ngoko buyelani kuThixo wenu. Niza kuxoxa bazalwane noThixo. Kunjalo nje nizayichaza inhliziyo yenu, kodwa zendingalahlekiswa ngabantu. Ilahlekile nje Pikoko, ilahlekile into enecawa phakathi. Kungenxa yokuba abantu bazibonile ingxaki zabantu, bazithatha bazibeka nakwiplacards into yokuba ukuba khanguye ecaweni yiza kwelicala, thina siza kwenzela kakuhle. Kunjalo nje kwelicala uThixo uyabaphumelelisa abantu. Umuntu asuke kuThixo wakhe alandele uThixo angamaziyo. Bazalwane, nibuyele kuThixo wenu. Bazalwane, uThixo bawuPikoko ebenguThixo izolo. uThixo ngulo ulapha kowenu endlini. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko ke thina ngaphandle sizawumane sisithi le ndlela ubukeka ngayo ayifanelekanga, yiza kwecala lethu. Kunjalo nje sizawuthi sikubonise nobunewunewu ebufumaneka kwelicala lethu. Abantu balahlekane noThixo kanti balandela abantu abafuna ukwenza ibhizinesi mhlambi kwibhizinesi egameni likaThixo, kanti eyona nto bayifunayo bafuna ukusebenzisa inhliziyo yakho ekrazukileyo. Bazalwane, nikrazule inhliziyo yenu, hayi ingubo zenu. Kulula bazalwane into yokuba ningasiqhatha thina, kodwa anisoze nimqhathe uThixo. Sesithi ke xa sikule ndlela yenzila siyakwazi betshilo uba umnguni into yokuba siyayazi indlela yokuzila, iprotocol yonke siyayazi into yokuba xa kuzilwa kufuneke kunxitywe izihlangu okanye kunganxitywa izihlangu. Xa kuzilwa kufuneke kunxitywe impahla ethile, inganxitywa impahla ethile. Xa kuzilwa kufuneke impahla zikrazuke okanye sizikrazule ukwenzela uThixo asibone into yokuba thina siyazithoba phambi kobuso bakhe. Kanti abanye abantu ubajongisise bawuPikoko into yokuba ingangathi ngoku ukhuphe laa mpahla yakhe wayeyinxiba ngokuya wayelikrwala, akasayifuni le ngoba kuza kukrazula impahla, aze nje ukwenzela into yokuba kubonakala into yokuba ukrazule impahla, ngoba le nto ingaphandle ayinaxabiso. Ngoko ke uzawuthatha le into angayifuniyo. Bantwana abahle bakaThixo, kwenzele abukeke ngathi ukrazukile kanti yena akalahlekelwa nganto. Bantwana abahle bakaThixo, yiloo nto lo mfo sithi namhlanje nikrazule inhliziyo yenu, ngoba ayikho inhliziyo yesibini echeap bawuPikoko. Ayikho inhliziyo mhlambi ethengiswa nge10 cents uzawuthatha yona uyibeke ecaleni ukrazule yona ukwenzele le yakho yewaka ingathintwa nokuthintwa. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko ke yile nto esithi eyona nto ibalulekileyo lingaphakathi lakho. Kulula uzibonakalisa ngathi uyinto. Ukuba yiyo lelinye ibali sinokuxoxa ngenye imini, kodwa ukuba uthobekile, thobeka. Ukuba unyanisekile, nyaniseka. Susibonisa into yokuba uthobekile, susibonisa into yokuba unyanisekile. Dla ngobonakala kakhulu ke bazalwane into yokuba umuntu
abathobele kakhulu ngoba mhlawumbe phaya enkonzweni umfundisi xa ifika enkonzweni athobeke kakhulu kumfundisi. Xa engekhoyo umfundisi abasezantsi kwakhe baviza bhokhwe zakhe ngoba yena ufuna ukubonakala ngendlela ethile, akayiyo lento afuna ukubonakala ngayo. Kanti uThixo ke yena akenziwa njalo. Ukuba uthobekile, thobeka. Ilizwi lenkosi eli eliviwa bubumnyama kubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyelwa uYesu Kristu ngokunambona phakade. Amen.
masinikele ke baba, masinikele baba. Apho kutyhilwe khona ilizwi lenkosi lithi lakuphela kubekho ixesha lomnikelo. Bazalwane, nanjengoko ke senisiphulaphule eyona nto ingamandla siyicelayo kuni nje into yokuba ukuba ngumntu omhlawumbi ubuzigqithele apha wabona le episode, siyacela into yokubana ngaba cofe nje kwelaa qhosha libomvu, usubscribe, ulike, uba uthe wayithanda, uze eyona nto ingamandla kuba ilizwi likaThixo uligqithise nakwabo babengalifumenanga namhlanje. Ewe tata. Apho uhamba khona inkonzo yomlomo bazalwane, uhambe nje umane usithi kunecawe yabantu abangacawiyo phaa obudibene nayo ku-YouTube, khona ukuze ingulowo nalowo azokwazi uzizela, azozifumanela ubuncwane bukaThixo kuyo le inkonzo. Siyacela ke into yokuba apho uhamba khona uhamba umisa ngayo, noba usecaweni, noba usesizathwini, noba usemfihlweni, uba mhlawumbi usisithethe esifihlweni, utsho phaa xa ugqibezela into yokuba kunecawe yabantu abangacawiyo, abantu abazawuthi bathuthuzeleke kuyo. Enkosi. Noba kuphela mhlawumbi sicela uthandaze, unyengeze phaa emthandazweni. Thixo icawe yabantu Thixo abangacawiyo. ufuna usikelele icawe yabantu abangacawiyo. Bawo masesibhala ke bawo. Masamkeleni ke intsikelelo. Labafufela inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku futhi bungaphakathi. Amen. Amen, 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 Uba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena lecawa. Masibulele kumntu wonke oye wasibukela kwindawo zonke enina sibukela nikuzo. Siyibulele kumntu wonke oye wasimamela kwindawo zonke eziniye nasimamela nikuzo. Masibulele kakhulu bazalwane, siphinde sidibane kwicawa ezayo ngentsimbi yesi-5. Ibiqhutywa ke le yanamhlanje inkonzo usihle bonani ingambi yedwa ihamba no-Anele wakamnguni kwakunye noliyabona wakabhikoko. Masibulele bazalwane, le yicawa yabantu abangacawiyo. Ingalibali ukuthandaza uThixo, uthandaza kaye babayini. Babayini. Noba usisithethi sembeko. Yo, Papa, 2, 3. Papa.